tere, ma olen Sydney ja ma olen siin koos Birgitiga. Birgit on meil telestaar. Birgitit võib leida sellisest saatest nagu Kõige parem kaaslane, mis käib kolmapäeviti 21.30 TV3-s. Faktid. Kõige parema kaaslase üks osa on selles, et inimesed peavad õppima suhtlema ja suhteid looma. Kuna saate nimi on Kõige parem kaaslane ja mina olen single ja ready to mingle, mina otsustasin, kuna mina olen saatejuht ja mina ikkagi olin boss, ükskõik mis seal saates inimeste vahel toimus või ei toimunud, minul on eesõigus inimestele. Ja nüüdsest hakkangi mina meie kõige paremate kaaslaste seast otsima seda kõige paremat kaaslast endale. Ja meil on esimesena siin Birgit, sest et sina, Birgit, olid esimese saate kõige parem kaaslane. Kas sa oled homofoob? Ei. Okei, väga hea. Ma lihtsalt mõtlen nagu sellepärast, et noh, see nagu ei toimiks väga, kui sa homofoob oleks. Ma arvan sama. Seda on hea kuulda. Ma natuke kartsin, noh mitte, et ma ei arvaks nagu sinu puhul midagi, ma lihtsalt nagu üldiselt kardan, sest eestlased ja värki vaata. Jaa, salaunistus ongi see, et mu best friend oleks geido. See on iga mingi valge heterotüdruku salaunistus. See on natuke red flag. On või? Miks? Ärme poliitiliseks lasku. Aga mis sa muidu poliitikast arvad? Mina olen igal juhul vaadanud seda saadet Kõige parem kaaslane TV3-s kolmapäeviti 21.30. Mina olen täheldanud, et sa oled hästi avatud inimene seal, sa oled hästi flirtiv inimene seal ja minuni on jõudnud uudises, et sulle meeldis võttetiimiga ka flirtida. Aga miks minuga mitte? Ma tahtsin sinuga väga chillida, aga sa tahtsid chillimine ja flirtimine on erinev asi, sa nende kaamerameestega küll ei chillinud. Kui ma sinuga chillin, siis ma saan flirtida ka ju. Okay. Tahtsin, aga sa ei tulnud meile lähemale kui ekraani kaugusele. Jaa, no tead koroonareeglid. Kaameramehed olid lihtsalt asendus sinule. Sul oli nagu tühi auk südames. Üritasin läbi nende nagu sinuni jõuda. Kuidas ma sellest kohe aru ei saanud? Ma juba ütlesin sulle, et sul on natuke üks red flag. Aga mis sa arvad, mis sul veel punased lipud on? Nagu kohe ausalt, kohe pane latake ära, siis ma tean millega arvestada. Ma olen täiega jonni-punn, ma nutan palju. Aga kas sa vingud ka? Võib-olla. Ma ei ütleks, et ma väga palju jonniks, ma ei vingu. Aga on veel punaseid lippe? Äkki ma olen liiga klammerduv. Ma kardan, et mind jäetakse üksi. See on natuke halb, sest et mulle ei meeldi, kui inimesed klammerduvad. Mul on väga vaja oma rahu. Aga kas sa tunned, et sul on nagu sellega näiteks mõistlik teraapiasse minna või midagi? No see ei lähe ju psühholoogiks. Good one. Kas sa nagu tunned, et kui ma oleks psühholoog, et kas see oleks hea, kui mina oleks sinu psühholoog ja terapeut ka? Või see oleks pigem halb? Nagu kui sa oleksid mu kaaslane ja psühholoog või? Öeldakse, et ära vii töö ja eraelu kokku, siis võib-olla tõesti võib mingi kala sisse ujuda. Okei, sinu psühholoog ma siis ei ole, sinu muresid ma ei kuule. Ma on nii palju muresid, ma ei jaksa kodus ka nagu. Tead, see on sinu toxic vibes. See on minu red flag. Okei, aga on sul veel või? Kallis! Oota. Kas mul on red flag'e? Ei oska öelda. Mingi mees vastas just. What can I say? Tead, nüüd mul on teraapiat endal vaja praegu peale seda, mis just justus. Kas sul nagu rohelisi lippe on? Ui, neid on väga palju. Hea vastus. Ma olen väga toetav inimene. Üritan leida lahendusi ja... Oled hea kuulaja siis ka, jah? Ui, sama. Aga sa oled hea rääkija? Sama. Ma kuulan, nagu ma ei räägi. Ma ei taha, et ma peaks kellelgi kurtma midagi. Jaa, aga tead, 2 inimest, kes ainult kuulavad ja siis, kui teine ei räägi, no mida sa kuulad siis? Äkki ta jälle võõrasta niiudega, kui Hispaaniasse minna, ma ei tea, kus sa olid. Sul mingi mees vastas just, kui sa ütlesid kallis, nii et sul ei ole sõnaõigust. Mis sul lemmiklaul on? Aeg käib. Mul ei ole lemmikut. Ma kuulan hästi palju erinevat muusikat. Ma kuulan ma võin džässi kuulata, ma võin räppi kuulata, ma võin mingi hip-hop ja mingi drum and bass ja kõike võin kuulata. Kõik kuulavad muusikat. See ei ole personality trait, et sa laule kuulad. Mu lemmiklaul on Mr. Gitti After Dark. See liigutus oli praegu hea, nüüd ma sain teada, et sa ei ole homofoob. Mul on enda tüdrukud ka. Veel tüdrukuid? Tal on teises toas mingi mees ja tal on tüdrukud ka. See auk minu pärast seal südames on ikka väga suur, proua. Kui me kellegi on sünnipäeval, siis me oleme paar korda vaatanud Drag Race'i. See on hea. Mis sa ütleksid, et sinu tugevused on? Pingelises olukorras ma jään suhteliselt rahulikuks. Mul on tegelikult siuke ülitähtis küsimus. Kui sa võib-olla küsimust kuuled, sa oled natuke segaduses. See on, ma arvan, et kõige tähtsam küsimus, mis mul on. Ja eriti kaaslase puhul. Kas sa maja oskad ehitada? Ma olen suhteliselt andekas inimene, ma arvan, et ma saaksin töödega hakkama. Aga kas sa oled kunagi mõelnud maja ehitamise peale? Jaa, see on unistus. Äkki sina oledki siis see?
käisin Kirsti Timmeriga rääkimas ja ta ütles mulle, et ma loon noorelt pere ja ma hakkan maja ehitama. Ja nüüd ma ei saa inimest, nagu kui ma võtan inimest kui potentsiaalset kaaslast, ma pean teadma, kas ta oskab maja ehitada, sest kui ta ei ehita, ta ei oska, siis mul ei ole tast mitte mingit kasu. Maja ei ehita, siis nagu sorry, ma ei vasta sulle ja ma blokin su numbri ja kontod kõik ära nagu. Aga mis siis saab, kui Jüri Pootsma ei oska maja ehitada? Ma ei soovi selle küsimusele hetkel vastata. Aga nagu lapsi tahad? Ma arvan, et enne kui mul on 30. Ma olen suht sama mõelnud. Crazy! What? Mina ütlen alati, et 1 + 1 on 2. Mida ütles maa teistele planeetidele? Hankige elu. Aga nüüd meil on siuke probleem, et meil on nagu sama tugevused ja ma tunnen, et nagu inimesed peaksid täiendama üksteist midagi. Mis sa ütleksid, kumb on targem, mina või sina? Kindlasti sina. Hea vastus. Oleksid sa kahelnud natukene, siis oleks halvasti olnud, aga sa ütlesid kindlasti, ma olin mingi okei. Kas sa tunned, et sina oledki kõige parem kaaslane? Maailmas või Eestis või saatest? Aga ikka kõik 3. Maailmas kindlasti mitte. Kes on? Barack Obama. Hallo! Mida sa naerad? Miks see nii kiiresti? Eestis? Kurat, see on hea küsimus. Ma arvan, et Karl-Erik Taukar. Ta käis Joel Ostrati saates ja siis ta tundus seal nii armas enda naisega. Ok. Või siis Kerli Padar. Miks tema? Ta tundus ka väga armas. Saatest, kes on kõige parem kaaslane, ma arvan, et see võiks olla näiteks mina. Nii kaua pidid mõtlema, et oma nime öelda? Ma olen 2 vahel. Ja ma arvan, et see, et sa enda ütlesid, on väga hea vastus. Ma ei taha olla egoist. No keegi küsib, kes on Eesti parim saatejuht, mina. Aga küsi minu käest midagi. Kuhu sa viiksid inimese esimese teide? Tegelikult see peaks vastupidi olema, mina ei vii kedagi. I don't chase, I attract. Aga ma läheks hea meelega kuskile lõbustusparki. Aga Eestis ei ole siukseid. Aga mis arvad inimestest, kes viivad esimese kinno? Me lõpetame juba üksteise lauseid. Mulle ei meeldi inimestega suhelda. Mulle meeldib vait olla ja siis seal ei pea suhtlema. Aga esimeseks teidiks? Ei. Knock. Daisy. Daisy me rolling, dating. Ma olen käinud 1 korra kinoteidil. Esimesel teidil või? Põhimõtteliselt jah. No me olime küll grupiga, aga nagu mul ühe tipuga oli siuke veits teema küll ja siis me läksime kinno. Ja siis kõik, mis me tegime, oli mingi nühkisime küünarnukkidega üksteist nagu. Ja ma olin juba siis 20+. Mul oli nagu tore lihtsalt. Kuidas keegi su küünarnukki hõõrub? Jah, aga see lõppes suht kiirelt nagu see asi. Ma arvan ka. Jaa. See asi oleks võinud toimuda mingi 6 aastat tagasi. Jah. Maailmas on inimene, kes sind armastab ka sinu punaste lippida. Kas see inimene on siin toas? Jah, on küll. See inimene on siin toas. Nii kaua hoiaks jälle vastamisega aega. Red flag on perse lakkumine, tead seda? Tead, siin sekkub Sander Lepnurm, ütleb drive fast eat ass. Ma vist olen nagu päris palju infot su kohta saanud. Ongi kõik või? Mis tahad emmust? Tahtsin sulle süüa teha, ma käisin actually poes, ostsin sulle vegan hapukoort, kartulisektoreid, oabeedi kotlette ja Tibu ütleb, et ta ei taha süüa. Ja sa kutsud seda teidiks. Mul on natuke commitment issues. Vot see aga ma arvan, et mu kõige suurem red flag ongi commitment issues. Aga mida sa kardad? Kes keda käest küsib? Ma arvan, et ma kardan seda, et ma olen nii harjunud üksi olema. Ma olen nii kaua üksi elanud ja seda kuidagi rahu kellegi teisega jagada. Tead, miks see naljakas on või? No. Sest ma rääkisin 1-1 samat juttu. Mul on nii suur usk sellesse, et keegi mingi hetk tuleb ja see ta tuleb siis, kui on õige hetk. Ja sellepärast ma ei babla ja kardagi. Kuigi mul on suguvõsas nii palju vana tüdrukuid. No igal juhul ma vaatan, et siin kassil antakse juba kõvasti rohkem läheduseks kui minule. Teises toas on kallis, siin toas on kass. Kui ma emas on, võiksid sinu või minu? Ma siin täpselt sama asja küsida, et kas sa pigem oled nagu domineeriv või mitte. Mina ei ole domineeriv. Persse, ma ka ei ole. Mingi 2 sussi siis oleme ju. Okei, no mis me siis õppisime? Me õppisime, et me oleme sama inimene ja me ei täienda üksteist kuidagi. Kuule, aga ma arvan, et kõik tahavad teada ikkagi igas videos, ma arvan, sul kommenteeritakse. Mis teema sul Hendrikust taga on? Kuule, kas ma oleksin siin praegu? Ma arvan, et mehed ei vääri mitte midagi. Ei, seepärast ma siin olengi. Kas mehed peaksid elama? Ma tänan sind selle eest. Kahjuks ma pean ütlema, et sa minu kõige paremaks kaaslaseks vist ei saa. Asi ongi selles, et ma tunnen, me oleme veits liiga sarnased. Asi on selles jumestuskreemiks, ma tean. Sina ütlesid seda, mitte mina. Aitäh sulle, aitäh, et rääkisid ja vastasid mu küsimustele. Ma ei täna sind selle eest, et sa tõid nii palju mu punaseid lippe välja. Soovid sa öelda rahvale midagi? Okei, aitäh! Mis mu Insta-konto on? Ma panen siia selle. @purksuke! Aitäh, et te vaatasite seda videot. Vaadake kindlasti kõige paremat kaaslast, kus te kohtate ka Birgitit. Kolmapäeviti TV3 kell 21.30. Saab aga. Tahan Nelele ka tšau öelda. Tšau Nele!
Aa.